السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. فالصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. صدق الله العظيم. أما بعد. علماؤنا الأعزاء ومشايخنا الأجلاء، para alim, para ulama, para masyayikh, para ghuru. Secara khusus, ghuru bhâdhân kaulâ jhughân ghuru ajunan sè kasempadhân mangkèn hadir. Ajunan sè molja Yai Haji Ahmad Fauzan Kamil, ajunan Kyai Haji Mahmud Ghazali, ajunan Kyai Haji Abdul Qawi, ajunan Kyai Haji Nurul Mustafa, ajunan Kyai Haji Nur Fauzan, ajunan Kyai Haji Badrun, ajunan Kyai Sattar, ajunan Kyai Mujahid, Kyai Masajid, bân sadhâjâ para kyai, para ghuru sè ampon alèngghi, nyo'on sapora. Dân kaulâ ta' bisa nyebbhut tong-sèttong karna terbatassa pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon rabu. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Tokoh masyarakat, para seppo pinisepuh, pamangku dhisa pakondhâng èngghi ka'dinto Bapak Herianto, Sarjana Pendidikan Islam, beserta aparatur dhisaèpon, baik di tingkat carèk otabâ apel sè hadir tanpa terkecuali. Shahibud da'wa wa shahibul manzil. Èngghi ka'dinto Kyai Haji Abdurrahman, Kyai Masruji selaku pengasuh Musholla Ar-Rahman. Bân sadhâjâ para rabu, hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat, ta' kalèp jhughân jam'iyah sholawat Raudhatul Mustafa sè ampon mimpin pamaosan sholawat molaè dâri awal, para rabu lakè' otabâ binè', dâ' ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi bân bhâdhân kaulâ yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Sè partama, torè awwali parpangghiyân kaulâ ajunan asokkor dâ' Allah bitalaffuz alhamdulillah. Kaulâ bân ajunan è sa'at samangkèn kalabân kasokanna Allah ètakdir bisa apolong alèngghi asareng dâlem kabâdâ'ân sehat, dâlem kabâdâ'ân alako to'at. Samoghâ'â ta' karo apolong è dhunnya sampè' akhèrat mandhâr pagghuna èpapolong. Shalawat bân salam ngèrèng atorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân shalawat bân salam ka'dinto kaulâ bân ajunan anyo'on, samoghâ'â sadhâjâ sè hadir ka'dinto èbhâkta abi' Nabi Muhammad kalabân syafa'atta. Sehingga kalabân ollè syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi, Kaulâ bân ajunan makè sakejjhâ'â ta' kèra nyeddhing dâ' panassa apoy naraka, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Bapa', Ibu, hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Orèng Madhurâ ka'dinto, hadirin, sadhâjâ ta' è bârâ', ta' è tèmor. Ka'dinto mon bi' dhân kaulâ ènilai tamaso' orèng sè èparèngè barokah sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barokah nèka ulama memberikan pengertian macam-macam. Bâdâ sè adhâbu, "Ma hiyal barakah?" Al-barakah ziyadatu khairin minallah. Sè ènyamaè barokah nèka tamba'an bhâghus dâri ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasèra orèng sè sajân arè ibâdâ sajân kenceng, ka ma'siyat sajân tako', ka tatangghâ sajân bhâghus, nèka tandhâ ollè barokah. Dhâddhi, barokah nèka ta' èokor dâri salaènna nèka. Ta' èokor dâri dhunnya, ta' èokor dâri paraddhuna è masyarakat, ta' èokor dâri èkennalla bi' orèng. Sama sakalè ca'èpon ulama adâ' kaètanna bân nèka. Karna bâdâ kan sabâgiyân orèng, orèng pas mondhuk kapan molè pas soghi, alako sukses. Tatangghâ pas ngoca', "Mon ana' mangemmat jhâ' kèng ollè barokana pondhuk." Ma' ètemmo lè', juwâ pas soghi satèya. Bi' ghulâ èjâwâb, soghi nèka bânnè barokah. Mon pan sè soghi èangghep ollè barokah, mon sè malarat nyangghu kennèng bâlâ, dhing. Dhâddhi, barokah nèka tadâ' sangkut paotta bân soghi, tadâ' sangkut paotta bân èkennal orèng, paraddhu è masyarakat. Sèttong okoranna barokah nè, mon ka Allah sajân semma', ka ma'siyat sajân tako', ka padâ manossana sajân bhâghus. Ziyadatu khairin minallah. Tamba'an bhâghus dâri Allah nèka barokah, hadirin. Meskipun è masyarakat ta' èla'-katèla' orèng, meskipun è masyarakat ta' du-paraddhu, meskipun sè èdhâ'âr la ka malarat, kèng mon ka Allah tako', ka ma'siyat ka'dinto ajhâuwaghi, berarti orèng nèka ollè barokah. Jelas-jelas, ghi? Nèka sè pertama, ulama yang mengartikan barokah. Ada definisi yang kedua barokah nèka. Ponapa sè ènyamaè barokah? Sebagian ulama mengatakan, "Jundun khafiyun min junudillah, yursiluha liman yasha'u min ibadi, wa idza hallat 'alal mal aktsarathu, wa idza hallat 'alal qalbi as'adathu, wa idza hallat 'alal waladi aslahathu, wa idza hallat 'alal waqti a'marathu." Napa sè ènyamaè barokah? Jundun khafiyun min junudillah. Tentara yang bersifat samar dari beberapa tentara-tentaranya Allah. Jundun khafiyun min junudillah yursiluha liman yasha. Sè tentara nèka bi' Allah èparèngaghi dâ' ka orèng sè èkasokanè Allah. Wa idza hallat 'alal mal, mon jundun nèka, tentara nèka, teppa' dâ' ka dhunnya, mon dhunnya sè èteppa'è tentara nèka, aktsarathu, maka dhâddhi lan-jhâlânna dhunnya nèka bânnya'. Dhâddhi barokah nèka, sabâgiyân ulama sè laèn, paparèng dâri Allah, sè bhârâng nèka aropa tentara, tapè tentara nèka tentara sè samar, bânnè tentara padâ bân sè èkaonèngè kaulâ ajunan. Mon teppa' dâ' ka dhunnya, dhunnya nèka bi' Allah èpabânnya'. Ca'èpon orèng Madhurâ berkat, dhunnyana berkat, mandhâr dhâddhi dhunnya berkat kowa. Enten dhunnyana nèng dhiddhi'. Kèng mon èteppa'è barokah, bisa bânnya'. Bânnya'na dhunnya nèka bânnè pas 1000 dhâddhi 1 juta. Bânnya' nèka bisa saja orèngnga sè èteppa'è barokah, sè andi' dhunnya nèka pas asokkor. Makè dhiddhi' mon asokkor, cokop. Makè bânnya' mon korang, ruwet. Orèng nèka kan tor kadhâng, kaulâ bân sampèyan bânnè kèng marghâ dhiddhi' dhunnya, kèng pangaterrona bânnya' ghâllu. Èngghi. Manossa nèka mon andi' pèssè 4 juta, nèka mellè sepèda sè arghâ 8 juta, mangkana ghi' andi' otang 4 juta polè. Kan èngghi, kan? Sampèyan pas andi' pèssè 4 juta. Sampèyan ngobângè pastè jhâ-ngajhâ mellè sè ghân 8 juta. Arè andi' otang nèng saparo 8 juta. Coba sampèyan sè èpalebbi bi' Allah pas èberri'i pèssè 8 juta. Ta' kèra mellè sè 8 juta, mellè sè 16 juta sampèyan. Makana manossa nèka lo' toman cokop. Ghulâ ngabâlâ man-ka'emman. Manossa nèka asllina ta' rang-korang. Kèng ta' kop-cokop. Duwâ' panyakètta manossa nèka. Nomer sèttong, korang malolo. Tong nèka. Nomer duwâ', ta' sabbhârân. Èngghi, sala terro bânnya', terro mangkèn kèya. Patabi' nèka manossa ghi. Manossa nèka lo' nang-tennang, terro bânnya', terro mangkèn kèya, terro dhuliyân. Makana ghulâ bân sampèyan apal-pal ka dhunnya, ta' è bârâ', ta' è tèmor. Apa-napa? Duwâ' panyakèt nèka, lè. Ghulâ toman èdhâbuwi sèttong rèng seppo è compo'. Toman dhâbu sanèka ghulâ. Dârâ, manossa nè mon ghi' odi'. Seppo nèka, seppo. Iyâ, kan rèng towa kan iyâ, yu. Pora la. Iyâ, wah. Lha sè dhâbu nè rèng seppo. Pènter. Manossa nè mon ghi' mara kèdingngaghi, yu. Pacè' padâna, sapa dhâbu cè' padâna? Ghulâ kabâlâ padâ bân emba bi' empiyan. Ghulâ nèka kalahiran taon 88. Mangkèn ghulâ nèka omorra 36. Tapè sè 36 ghulâ di attas ghân koncong surban nèka. Ka bâbâna, sapa tanya ka bâbâna jâ? Janda sè tanya jâ. Dan alè' ka bâbâna. Oh, tanya ka bâbâna kakè. Tang binè lo' toman tanya ka bâbâna. Kakè langsung tanya ka bâbâna. Ih, sebel deh. Hai, hoi. Hah? Beri lagu. Yo. Bukan alis berputih. Ah, kok pajak niat iku orkes dena dia. Sè kemma sè ghellâ'. Bân empiyan polè. Jiyâ empiyan sotto sampèyan ghellâ' kèya jâ. Duwâ' jâ pamolè kadâ' jâ. Arè bân jâ pamolè kadâ' duwâ' jâ. Empiyan orèng sè èduddu sè noddu sampèyan ghellâ'. Bi' dâjâna manossa, jâ mon kadhing dhibi' ta' sadar karo ka tatangghâ sè ètemmo. Ètèkè saosa ghellâ', ha, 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 iku bân dhibi' sampèyan ghellâ'. Pamolè, pamolè. Jadi kisah. Allahumma sholli ala Muhammad. Bukan bibir bergincu yang kudambakan, janda yang punya malu. Cinta karena dasi. Sisi nyangghu kocèng kok, yu. Akan segera basi. Cinta karena gincu. Cucu. La haula wala quwwata illa billah. Tanggi, Fi. Terros, pokok mon ta' teka kemmè jhâ' ambu. Apèmpès. Allah, dhâddhi mon ka pangajiân dinna' mènè sadhiyâ. Sadhiyâ apèmpès. Tako'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi dhunnya èpabânnya', mon barokah nèka teppa' ka dhunnya, dhunnya èpabânnya', sè èkoca' dhunnya bânnya' nèka, hadirin, artèna nèka bânnè sèttong. Bânnè pas dhunnyana pas dhâri 1 juta dhâddhi 10 juta. Dhunnya bânnya' nèka, sè partama, bisa saja dhunnyana pagghun, tapè sè andi' nèka èpasokkor. Mon èsokkorè makè jeddhi' ghu ta' bânnya' rassana, Ka'. Èngghi. Kaulâ serrèng acarèta, kaulâ serrèng acarèta. È ma' tèmor andi' sapè sèttong, nèngettong sapèna. Kèng sokkor, alhamdulillah andi' sapè. Rèna-arèna ta' nganggur bisa ngarè', bâdâ kaparlowan mendadak kennèng juwâl dhâddhi sapè. Nèng sèttong sapèna asokkor ghâjâ' bân bhunga. È ma' tèmor sapèna nèng sèttong. Ngako jhâ' èberri' Allah, aromasa jhâ' andi', cè' bhungana sapè sè sèttong nèka. È ma' bârâ' andi' sapè sanga'. Kèng sè andi' sapè sanga' kèr-pèkkèran. Dâ' remma carana è ma' tèmor sapè sè sèttong èbelliyâ ma'lè èbâghi, sapèna dhibi' ma'lè ghenna' 10. Torè pèkkèr, sè andi' sèttong senneng, sè andi' sanga' ta' ngèdhâ tèdung. Bhidhâna ternyata bânnè è sapè, tapè cara kaulâ bân ajunan narèma dâ' ka paparèngnga Allah. Ka'dinto sè adhâddhiyâghi kaulâ bân sampèyan nèka dhâddhi orèng sè soghi bân dhâddhi orèng sè malarat. Mangkana Nabi Muhammad, "Laisal ghina ghinal mal, walakinnal ghina ghinan nafs." Sè soghi nèka bânnè sè bânnya' dhunnyana, tapè atèna sè cokop. Makè dhunnyana bânnya', mon ghi' korang, jhung ajâ ètompo', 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 mèskèn nèka, Ka'. Dhiddhi' asokkor ka Allah aromasa cokop, nèka soghi nyamana. Jelas? Dhâddhi sè kodhu pabeccè' kaadâ' bânnè dhunnya sè èpabânnya', tapè atè. Kaulâ bân ajunan mon terro jembhârâ. Mangkana Imam Ghazali pas adhâbuwâghi, "As-sa'adatu huna la hunak." Senneng nèka bâdâ è atè, bânnè bâdâ è ka'dhissa'. Dhâddhi orèng nèka mungkin lakar korangnga makè mobilla lèma', ta' kèra cokop, hadirin. Mangkana orèng nèka makè soghi dâ' remma paghuna lako. Padahal kaulâ bân sampèyan engko' jhâ' andi'â mobil lèma', jhâ' engko' ambu ko' istirahat, dah. Èngghi kita andi'i mobil. Andi' lèma' nyangghu ambu. Manossa nèka, hadirin, panyakètta sèttong korang malolo, nomer duwâ' ager. Duwâ' nè panyakètta manossa, termasuk sè neggu' mik nè. Bâ kabbhi jhâ' ghulâ manossa, nyangghu bânnè manossa engko' yu, bego. Bâ nyangghu absa-ab dâ'. Duwâ' nèka la, manossa nè panyakètta, korang malolo. Mangkana, "La yamtala'u jaufu bani Adam." Ta' kèra to ebbâ' rung-rungna manossa nèka. Tèngghu sampèyan, pasoghi'i manossa, ta' kèra ambu alakonè. Padahal ghulâ bân sampèyan mèkkèr, "Ko' jhâ' soghi nga' juwâ haram ko' ta' alakowa." Kèng sè soghi paghuna lako. Apa-napa? Adâ' orèng cokop è dhunnya nèka. Bilâ sè cokop? Illat turab. Kecuali teppanè abu. Mon teppanè tana ro cokop, pon. Ngghi. Mon la sandhâghep ro cokop. Makanya mon ulama bhâji' nè mon lahir kan mergem. Mè' mergem. Manossa nèka toma' tabi'atta. Terro èkadhibi'na kabbhi, terro èkolèya kabbhi. Mangkana mergem. Tèngghu bâdâ rèng matè mergem. Mon ta' kèng matè atinju pola. Matè rè pagghun sanèka tanangnga. Anapa mè' sanèka? Ternyata kapan matè, lambâ' sè èlong-polong, sè èkatokar, sè dâgghâ ta' ibâdâ, sè dâgghâ loppa istirahat, ternyata ta' paraddhu mangkèn. Mangkana ca'èpon ulama, "Yabsutul mayyit," tanangnga mayyit nèka pastè èbukka', adâ' mayyit mergem. Kèng mon orèng rembi' ka dhunnya pastè mergem. Manossa pan entar ka dhunnya nè terro èkadhibi'na kabbhi dhunnya, hadirin. Nè, mon la matè sanèka, pon. Berri' tandhâ makè berri' apa, ju, mon la tanang sekkar, ju. Ana' bân binè akompol, bhâlâ sè jhâu èsosol, èsabâ' ka lèncak bungkol, ka kobhurân mayyit èpèkol. Dhunnya bânnya' tadâ' sè nyanthol, èdina ètorot bungkol, marghâ dhunnya mayyit ètokol, ana' arebbhu' colo' apol. Ghu ta' sanèka, ta' ènggi, Ka'? Mon èrojâ' lebur dhunnya, kennengnganna dhunnya, pè èrojâ' lebur dhunnya. Kèng ghulâ bân ajunan torè, jhâ' sabâ' ka dhunnya kabbhi, ghulâ bân sampèyan paaromasa jhâ' kèng ngamponga lèbât. Ngghi, dâr salameddhâ. Dâr salameddhâ. Tapè mon Madhurâ bhunten, hadirin, mandhâr bi' Allah èpaterrosa. Madhurâ nèka ka dhunnya nèka orèng ta' èman. Abâdâ'âghi acara nga' mangkèn nèka bânnè ta' juta'an. Madhurâ nèka patèyan pèttong arè pèttong malem, ghi' bâdâ 40 arè, 100 arè, sataon, 2 taon bâdâ 1000 arè. Nèka dhunnya kabbhi sè èpakalowar. 1000 arè nèka 3 taon, tapè 1000 arè nèka lo' cokop 3 taon, Ka'. 3 taon korang 65 arè, nèka 3 taon. Orèng pas bâdâ sè atanya, "Eh, ollè dimma 1000 arè jiyâ? Dimma hadissa?" Kaulâ ceramah man-kamman ngabâlâ, mon bâdâ orèng atanya hadissa 1000 arè, makè sampè' kiamat korang 2 arè ta' kèra bâdâ. Adâ' hadissa. Mon tadâ' hadissa mè' kalako. Hadirin, 1000 arè nèka intina adu'aaghi orèng matè. Adu'aaghi orèng matè nèka tadâ' bâktona, bilâ'â bhâi. Jelas? Bilâ'â bhâi, adu'aaghi orèng matè nèka bilâ'â bhâi. Bân arè sajân saè, bân bâkto sajân saè. Mon adu'aaghi orèng matè adâ' bâktona, mè' èbâktowè 1000 arè. Mè' èbâktowè sataon 2 taon. Hadirin, kala èbâktowèn polana bâdâ sèttong hadis. Kanjeng Nabi ternyata toman abâktowè ibadah. Dhâddhi ibadah èbâktowè dhibi' nèka ollè. Sèra sè acarèta? Abdullah ibnu Umar. Abdullah ibnu Umar nèka pottrana Sayyidina Umar acarèta. Èpakowat dhâbuna, "Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam ata masjida Quba'in kulla yaumi sabtin masyian aw rakiba." Nabi Muhammad setiap arè Satto pastè entar ka Masjid Quba. Tor kadhâng malampa jhâlân soko, tor kadhâng anompa' jhârân, nompa' onta. Padahal arè Satto nèka bânnè arè Jum'at. Mon arè Jum'at kan lakar andi' bâkto, lakar èsonnataghi maca sholawat pabânnya', tabkir sobbhu ka masjid. Arè Satto, Kanjeng Nabi bân Satto entar ka Masjid Quba. Napa sè èkalako? Sholat tahiyatul masjid, adzikir, ngajhi, bân arè Satto. Berarti Kanjeng Nabi nentowaghi ibadah è bâkto tertentu, è tempat tertentu. Ètentowaghi bi' Nabi Muhammad dhibi'. Akhèrra ca'èpon ulama, mon sanèka berarti ibadah nèka èbâktowè dhibi' ollè. Polana Kanjeng Nabi ibadah èbâktowè dhibi'. Dhâddhi ngaholè èpateppa' sataonna, èpateppa' 2 taonna, èpateppa' 1000-na, ollè ta' ponapa. Bi' sampèyan ètentowaghi dhibi' bâktona. Paham? Akhèrra ma' lè rapi bi' ulama Ahlussunnah wal Jamaah èbâktowè 1000 arè. Lè rapi. Yâ, sampèyan ta' èpateppa' 1000 arè ta' napa, cuman mon pas lo'-noro' nèka kan salbut. Acara apa jhughâ tao? Masè koca' 932, èko. Sè tèmor jhuwa, aju 735. Sè dâjâ jhuwa acara, oh, aju 420 jhuwa. Kan pabudhu mon sanèka. Ta' èpangghi akhèrra. Ma' lè rapi seragam, sataon, 2 taon, 3 taon. Sanèka, hadirin. Kèng orèng pas bâdâ sè titis. Kapan korang saarè pas lo' ellem. Bâdâ ngonjhâng ka roma. 1000 arèna, bitongan 1000 arèna, lagghu' arè Ahad. Ghulâ sè teppa' ka arè Satto. Patandhâ' sapora, Kèyaè. Ta' dâpa' nèka. Ghi' korang saarè. Bi' ghulâ kabâlâ. Sampèyan ompama andi' kalowarga èokom, bâktona èokom, bâktona ngèrèm sampèyan arè Ahad, Satto la èkèrèm ka adâ'. Bhunga napa enten, ko? Bhujân bhunga, Kèyaè. Padâ makè rèng matè. Bâktona èkèrèm arè Minggu, Satto la èkèrèm. Nèka jhung bhunga'an. Oh, berarti ta' napa, Kèyaè? Ta' napa, jhung saèyan. Korong-korong, Kèyaè, èngghi, Kèyaè. Ta' napa kala' ghulâ nèka, Kèyaè. Bâ mon ta' dâ' iyâ, dimma ka engko' ollè jadwal? Adâ'. Yâ, dâ' iyâ ghâllu la. Dimma nemmo cocok, pas jadwal ghulâ kosong, teppa' ka 1000 arèna orèng kan. Apa dâ' iyâ ta' aèssè tang jadwal ngo. Jahu-hahu. Embes nèka. Korong, Kèyaè, korong kala', Kèyaè. Korong la. Yâ bâdâ tor kadhâng pas lèbât lebbi. 1000-na mangkèn ghulâ sè bisa Rebbhu dâteng. Bu sapora, Kèyaè, lempas bâru, Kèyaè. Bi' ghulâ sanèka. Apalagi sampèyan kodhu cè' teppa', engka'. Yâ, arè Satto nèka bi' sampèyan teppa' ini kèna'an ka sedâggi' pangajiân arè Rebbhu. Bulâ napa mon sanèka, Kèyaè? Abu jhâ' rèngan èkèrèm du kalè jhung bhunga'an. Oh, kèrèm, Kèyaè, kèrèm. Ah, teppa' polè onjhângan ghulâ. Apa mon ta' dâ' iyâ bilâ nemmo sè kosong teppa' ka 1000 arè, Bu'? Oh, sampèyan. Akhèrra yâ èjâ-kajâ makè lesso bi' ghulâ. Pasang tolès kabbhi pong tempona bâdâ ngonjhâng. Lan-bulan takèpè' rowa adâ' ngonjhâng ghulâ nga'-nganga'an è roma ghi. Jhâ' ghellâ'. Iyâ, mangkana jhâ' terro tao apa ta' ètegghu dâ' iyâ, Bu. Apa tinggal ta' napa, ghulâ ghu cè' bukeng, apa la panas ngallè ya ka bâbâ nèka. Mè' èngghi sampèyan terros-terros ghulâ pas jemmor è dinna'. Mè' panyar dâpa' ka roma nè'-binè' ta' kennal ko' mon celleng saparo kèdhi'. Alè ka bâbâ. Kakè nga' tang binè, Lè'. Bânnè ca'na nè'-binè' mon panas nga' nèka ghulâ soro. Ngallè ka bâbâ. Pon tegal-tegal. Sanèka'an ghulâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Kakamma sampèyan? Napa? Oh, iyâ, iyâ. Oh, latèng. Ah, mon nèka loros èngghi. Mè' tokang sè ngokor sampèyan. Lha èngghi nèka sè cè' teppa', ghellâ' ka sè lo' patè teppa'. Kabâdâ'ân sakalè, kabâdâ'ân sakalè. Dâgghi', kakantowan sakalè. Terros, terros. Ah, èsoro alonca' ghulâ. Oke. Onten lopot, lopot. Adhu, inakal. Èro poloros ka bân dhibi'. Bahaya rè, Ka'. Kadhâjâ'ân, kadhâjâ'ân èko. Èkadhibi'enna. Jhâ' kadhibi'i, yu. Mon bâdâ sè kasokan ngampong, ampongngaghi. Semangatan binè'an. Dhâddhi mon sè lakè' nyengghu ta' semangat bi' empèyan. Heh, kèng polana dâ' sowarana lakè' rè, yu. Mon semangat, semangatan dhiyâ. Empèyan lo' patè semangat kèng polana sowarana kajâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Alhamdulillah, ghâmpang lonca'na marèna. Korang kabudiyân dâ' remma, yu, èpadâi engko' bi' kakè, yu. La haula wala quwwata illa billah. Wala tega kè' mar kèkè' kèng teko' lopot, pas korang kabudiyân. Pon, Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, bâlina polè, bâlina polè, ghi. Dhâddhi, barokah nèka. Ma hiyal barokah? Barokah jundun khafiyyun min junudillah, yursiluha liman yasha, wa idza hallat fil mal aktsarathu. Mon teppa' dâ' ka dhunnya, maka barokah nèka mabânnya' dâ' ka dhunnya nèka. Perhatikan, sè èkoca' dhunnya mon èteppanè barokah dhunnya nèka bânnya', bânnè pas dhunnyana sajân ebbhâ', bânnè pèssè 1000 dhâddhi 1 juta. Nèka nyamana ngobu tuyul. Napa sè èkoca' barokah nèka? Dhunnya sè barokah nèka, sè èkoca' jân bânnya' nèka, bisa saja dhunnyana pagghun, tapè atèna sè èpasokkor, sehingga makè dhiddhi' pas bânnya' dhâddhina karna cokop rassana ka atè. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Mandhâr dhunnyana ajunan èpabarokah. Pas torè kèr-pèkkèr, Ka', mon abahas masalah dhunnya barokah nèka. Orèng lambâ' nèka pèssè malarat. Malarat. Kèng barokah lambâ' nèka. Mè' èkoca' barokah. Sakonè' pèssè kèng sè tadâ'â abit. Mangkèn nèka bânnya' pèssè, kèng ghâmpang èpatadâ'. Èngghi, kan? Padahal mon abahas kabhutowan, sapa bâdâ rèng ta' bhuto, jhâ' padâ ghulâ bân sampèyan. Lambâ' nèka orèng andi' obâng nèka, bisa 3 bulân, bisa 4 bulân. Mangkèn nèka obâng maso' bân arè, kèng kalowara bân arè sajân bânnya'. Trapas maksodda. Ca' Madhurâna trapas. Lambâ' nèka enten ta' bânnya', kèng serra'. Mangkana mon bi' orèng konè du'aaghi, mandhâr berkat omor, mandhâr berkat dhunnya, mandhâr berkat na' potona. Ternyata neng kètab lakar la bâdâ, "Wa idza hallat fil mal aktsarathu." Dhunnya nèka mon teppa' dâ' ka dhunnya, dhunnya nèka èpabânnya'. Mungkin samana bânnya' nèka dhunnyana bisa bânnya' ongghu, Otabâ bhunten dhunnya nèka ta' bânnya', tapè atèna sè èpacokop. Otabâ bhunten dhunnyana pagghun kèng èpaserra' bi' Allah. Nèka sè èkoca' barokah, mandhâr baroka'a kabbhi. Amin. Otabâ dhunnya nèka sajân dhâddhi lan-jhâlân tako' dâ' ka Allah. Èsombhângaghi ka masjid, sombhângaghi ka madrasah, sombhângaghi dâ' ka na'-ana' yatim, èsombhângaghi dâ' ka randhâ, dâ' ka janda-janda seppo, tor kadhâng bâdâ sè omor 80, 90 neng-neng kadhibi'. Ka'dinto tandhâna dhunnya nèka ètopanè barokah sareng ajunan Allah. Bâh, ma' barokah kè mon èsombhângaghi kan tadâ'. Koca'na mon topanè barokah sajân bânnya'. Èsombhângaghi dhunnya nèka barokah, lakar jân tadâ' dhunnyana. Tapè sè tadâ' coma dhunnyana. Nilaia ta' èlang, ghânjhârânna dhing sampèyan. Pèssè nèka, Ka', mon èkabelli bhârâng, èkabelli roko', pèssè nèka dhâddhi kokos. Èkabelli kocca dhâddhi ghârbhâk. Èkabelli bakso dhâddhi Good Morning, good margut mettoning konèng. Tapè dhunnya nè mon èsadhâka'aghi, lakar dhunnya nèka tadâ', yâ lo' dhâddhi roko'. Kèng ghânjhârânna dhing sampèyan, ta' kèra èlang makè bilâ'â. Mon èsabâ' pèssèna bisa èkèco' malèng, kèng mon pèssè èbâghi ka masjid dhâddhi ghânjhârân, ghânjhârân ta' bisa èkèco' malèng, pagghun dhing sampèyan sampè' akhèrat, sampèyan bhâkal bisa mellè sowarghâ kalabân ghânjhârân sè èkaandi' sampèyan. Mangkana èkoca' barokah pan èsadhâka'aghi, lakar tadâ' dhunnyana. Kèng dhâddhi akhèrat, dhâddhi ghânjhârân sè ta' kèra èlang. Mangkana Kanjeng Nabi pas adhâbu, èpakowat dhâbuna ajunan Ghustè Kanjeng Nabi, "Maluka ma qaddamta wa malu waritsika ma akhkharta." Sè dhunnyana sampèyan sè èbâghi. Mon sè ta' èbâghi bânnè dhing empèyan, empèyan andi' pèssè bâdâ jessa'an, andi' obâng 100.000, pas bi' sampèyan 60.000 èbâghi ka masjid, 100 èkala' 60.000 èbâghi ka masjid, karè bârâmpa dhunnyana sampèyan? Karè 60 bânnè karè 40, Bu'. Sè 60 sè èbâghi ka masjid sè dhing empèyan. Sè èyessa' sè 40 belum tentu dhing empèyan nèka. Sampèyan è dinna' mandi èsolok sak bi' binèna ghemmet ta' mèlo, Ka'. Wah, ampo, ampo, ampo abâlâk sakan kassa' lakè empèyan, Bu'. Èngghi kèco' cerrè'. Bât rèng lakè' nèka bânnè kèng cerrè', Bu'. Bânnè kèng parsadhiyâ'ân lagghu' tako' ta' mangghi. Dhâddhi perhitungan, pemikiran. Èkabelli apa? Èkabelli roko'. Ta' èbâghi roko' lakèna. Lakèna empèyan roko' tèghâ ghândhuwârna, mon kalowar Surya, mon è roma opet paghi' ghighirna bi' empèyan. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, mon teppa' ka dhunnya barokah nèka bhâkal dhâddhiyâghi dhunnya nèka sajân bânnya'. Sè ma'na bânnya' cè' pon ghi' bhuru, bânnè kodhu dhunnyana bânnya'. Bisa saja dhunnyana pagghun atèna sè asokkor. Bisa saja dhunnyana tadâ' tapè dhâddhi ghânjhârân ka akhèrat. Otabâ bisa saja dhunnyana pagghun tapè sajân serra', hadirin. Pagghun ta' lowang makè abit nèka tandhâ barokah. Pon, du'aaghina mandhâr soghiyâ kabbhi. Oh, nyarèng mon du'a soghi dinna'. Yâ dhunnya terro soghiyâ dhunnya, ghu pa-apa. Jhâ' ghulâ bân sampèyan nèka bânnè tingkatna Nabi Muhammad. Mon Nabi Muhammad mènta mèskèn. Mala mon Sayyidina Ali dhunnya nèka ètellak tello'. "Ya dunya, thallaqtuki thalatha." Dhunnya ètellak tello' kakè. Mon ghulâ bân sampèyan jhâ' rèngan ghi' bhuto ka dhunnya nèka. Èngghi napa èngghi? Mon ghi' lebur ka glowing cangkè langghâr. Nasè' ghuring bâddhâ ka bingkar, mowana glowing ollèna bâng mekkar. Dinah, yâ. Bâ, jhâ' perawatan nèka mangkèn mahal, Ka'. Mahal. Nèka bi' sampèyan nèka, kala bisa raddhin nga' nèka. Nèka larang biayana. Kèng nèka sè adâ' beddhâ' mon entara ka olemman, entara ka pasar, entara ka mantan. Mon tèdungnga bân lakèna, enjâ'. Ella jhâ' ghi' ngalèng, yu, padâ. Oh. Mon entara ka mantan sampèyan ghân satengnga jam. Kapan la tebbel rowa, pas neng dâ' iyâ. Tako' ngallè. Sè lakè' makè akandhâ, makè nyambit. Enjâ' lo' akèkep. Lèbât è dimma, Lè'? Taghi, Ka', ka pasarra raddhin, ka olemman raddhin, ka mantan raddhin, tèngghu mon asarèna, ko ta' enga' din-dâddin, Lè'. Tabâlik, Bu. Empèyan mon ka olemman nèka tèghâl sabiyasa bhâi, karna sè ngabâs sampèyan nèka orèng laèn. Mon tèdungnga bân sè lakè' rowa, yu. Pa'. Pasang mon sarè è dinna' rè, biru. È dinna' dongker. Malè. Adhu, molaè nambhâr adâ'-adâ' jhâ' ghân 3 arè ta' mandi. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, mon teppa' ka dhunnya barokah nèka, maka barokah nèka bhâkal mabânnya'. Sèttong. Wa idza hallat fil walad aslahathu. Mon barokah nèka teppa' dâ' ka ana', ana' nèka pas èpabhâghus bi' Allah kalabân barokah. Mon rèng Madhurâ hadirin, na'-kana' nèka ghus-bhâghus kabbhi. Èdu'aaghina mandhâr bi' Allah pagghun ta' èobâ. Madhurâ nèka sè partama salèng mellèng na'-kana' pagghun abhâjâng. Èsoro bhâjâng, Ka'? Ta' abhâjâng nèko bânnya' biyasa, pon. Ta' penting bhâjâng. È Madhurâ, na'-kana' Madhurâ pagghun onèng ngajhi. Adâ' carètana na'-kana' Madhurâ sè ta' onèng ngajhi. È Madhurâ, pagghun maso' madrasah, pagghun asakola, sakola sè bâdâ kètabbhâ, pagghun maso' ka mosolla-mosolla sè ajhâr Al-Qur'an. Nèka tradisi Madhurâ nèka. Mas'ala kèng urusan alèm ta' alèm bânnè urusanna ghulâ bân sampèyan. "Innama ana qasimun wallahu mu'ti." Sè abâgi nèka Nabi Muhammad, sè aparèng Allah. Artèna tergantung paparèng. Nabi Muhammad makè la aparèng pangatao, aparèng èlmo. Abu Lahab majhâdhi'eng dhibi' ta' bisa Islam, karna sè aparèng hidayah nèka Allah. Nabi Muhammad coma abâgi. Ghulâ bân sampèyan sè penting ana' nèka ampon èsabâ' ka madrasah, ampon èsabâ' ka Qur'an. Mas'ala urusan bhâghus ta' bhâghus, pasra'aghi ka Allah. "Allahumma inni qad ballaghtu." Ya Allah, dân ghulâ ampon madâpa'. Jhâ' mathengtheng, Ka', jhâ' mathengtheng. Jhâ' mathengtheng, tako' ghulâ bân sampèyan bit-abit ta' ridho ka takdir Allah. Dhâddhi empèyan, pas èpasakola, èpamondhuk sabâ' ka kèyaè, pas ta' bhâghus. Empèyan tèngghâl paridho, ta' osa, "Ya Allah, jhâ' ghulâ la usaha nèka, dâ' remma ana' ghulâ." Empèyan nèka berarti ta' ridho dâ' takdir Allah. Ampon tèngghâl, sè penting empèyan ampon usaha. Karna ghulâ bân sampèyan manossa. Ana' pagghun ta' bhâghus, lepas tanggung jawab è akhèrat. Bâdâ remma mangkana. Èro bhâghus kabbhi, ta' bisa, Ka'. Kasokanna Allah. Mè' teppa' ka ana' ghulâ bân sampèyan, jhâ' Nabbhi Nuh ta' bisa ma-Islam pottrana. Nabbhi Muhammad ta' bisa ma-Islam majhâdhi'eng. Sè penting ghulâ bân sampèyan ampon pangajhi, sabâ' ka madrasah. Jelas? Mon ta' èpangajhi, la nèka sè sala. Sampèyan bâ' adhâbu, "Oh, iyâ, jhâ' la karo tang ana' makè èpamondhughâ dâ' emma, la pagghun ana' mangemmat." Kan bâdâ terro kadhâng sanèka. Iyâ, makè bâdâ emma la pagghun. Hadirin, dârâjhât nèka kalabân èlmo bân iman nèka bi' Allah èangka'. "Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat." Duwâ' nèka bisa ngangka' dârâjhât è ajunanna Allah. Sèttong kalabân iman, takwa, nomer duwâ' kalabân èlmo syariat. Sapora, hadirin. Makè pottrana kèyaè, mon ta' andi' èlmo, èlang. "Man lam yasra alaihi ilmuhu, lam yasra alaihi nasabuh." Mon èlmona ta' ghâncang, makè nasabba pegghâ', Ka'. Makè pottrana kèyaè ghellâ' non, kèng mon ta' andi' èlmo, èlang panabit. Karna al-ilmu bit-ta'allum la bin-nasab. Èlmo nèka kodhu ajhâr, bânnè ngangghuy katoronan. Bânnè kapan bapa' alèm, ana' alèm, lo' ètoronnaghi èlmo nèka. Sè ètoronnaghi nèka mengngè. Mon mengngè ètoronnaghi, mon bapa' hit, iyâ. Tèngghu ana'na, huk. Mon èlmo ta' ètoronnaghi, hadirin, lo' ètoronnaghi. Rèng tanè ghulâ bân sampèyan, anapa makè tanè? Mon ana' andi' èlmo, bisa èangka' dârâjhâddhâ. Bhender? Èngghi. Bisa èangka'. Napa-napa polè tanè, ghulâ serrèng madâpa' pangajiân. Malèng sakalè. La malèng sakalè rèng towana. Ana'na belum tentu dhâddhi malèng. Bisa saja dhâddhi copet. Ya, artèna kan la pendhânan. Bâbâna andi' èlmo èangka' dârâjhât. Torè, sampèyan onèng Kè Musleh Adnan ta' ènggi? Kè Musleh Adnan bân acaramah. Ghulâ nèka ana'na rèng biyasa, sè nyaè rajidhân ghulâ. Hadirin, onèng Kè Musleh Adnan sampèyan? Kè Musleh Adnan nèka setiap malem Senin, sè ngajhi ka Kè Musleh masyarakat jumlana dâpa' ka 7.000, hadirin. 7.000 sè ngajhi nèka. Amolaè ghi' asar nèka la dâteng la ngampar lama' dhibi', ngèbâ sajâdâ dhibi'. Bân malem Senin. Laèn bân malem Jum'at istighosah kol 12 malem. Nèka atosan sampè' dâpa' 700, 800. Laèn sobbhuna. Santrèna mangkèn bârâmpa? Ampon dâpa' 2.500. Sèra Kè Musleh nèka? Ana'na rèng biyasa, ca'èpon Kè Musleh. Ghulâ ta' onèng, kèng onèng dhi' Kè Musleh. Karna beliau nèka bânnè rèng Madhurâ, beliau nèka dâri Jatisari, Jember. Dâri Janggawa. Engko' arajhi ka Madhurâ, rajhina nyaè. Kè Musleh na, cè' orèng biyasa cè'èpon. Tapè marghâna Kè Musleh nèka andi' èlmo, marghâna Kè Musleh nèka alèm, marghâna Kè Musleh nèka atèna bersè, èangka' bi' Allah, hadirin. Pas èparèng rejhekkè min haitsu la yahtasib. Pas acaramah man ka'-kamman. Mon Kholil Yasin jhâ' bhândhingngaghi. Ghulâ nèka acaramah bânnè marghâ andi' èlmo, ta' kèng polana ampo anyanyi India, yu. Coba, coba, iko. Dâ' remma. Mangghi empèyan pas èroba coba. Mayu, dânna' monè coba. Bâh, bânnè nyanyina lagu sè kemma. Wih. Kè Musleh nèka. Ta' onèng sè mator ghulâ kemma. 7.000, Ka', bân malem Sennèn sè ngajhi. Dâri Songennep rombongan, dâri Bhângkalan dâpa'. Ma' bisa, ya. Sèttong, Kè Musleh nèka èparèngè èlmo kaadâ' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beliau nèka alèm. Akhèrra, dârâjhâddhâ bi' Allah èpanoro'. Jelas, jelas, sih. Mon ghellâ' sambutan adhâbu, Kholil Yasin terkenal èlangè, ya. Sapora, sapora. Bhunten, dhâbuna sambutan bhender. Kèng mon ka ghulâ lopot, Ka'. Artèna, Ka', mon ètojjhuwaghi ka dân ghulâ lopot, mon sè laèn. Karna sanèka, orèng nèka ya bâdâ sè terkenal è bhumè, è langngè', lo' ètemmo sakalè. Èngghi. Tapè jhâ' mon ghellâ' sè èdhâbuwaghi sambutan nèka bhender, orèng nèka mon andi' keistimewaan pastè è langngè' terkenal. Tapè istimewana Kholil Yasin nèka napa? Pas pèkkèr bi' empèyan, ghulâ sè èonjhâng apidato nèka tèngghu. Mon ghulâ apidato nèka pas ambu sè anyanyi, haram sè èonjhâng ambu kèya. Patanggi, Ka'. Apa sè bâdâ pa' ghulâ? Jhâ' la karo kèng aghâjâ', jhâ' karo kèng anyanyi. Ta' kèng polana ampo anyanyi ghulâ. Bhândhing mon Kè Musleh. Tèngghu mon Kè Musleh apidato. Ghu ta' sadhâjâ sè bâdâ pa' nèka èlmo hikmah. Bhândhingngaghi bân sè bâdâ pa' ghulâ. Ghulâ la pas bâdâ pa' hokom, terros ghulâ abahas naraka jahannam. Molè empèyan. Mè' molè, Bu'. Apa, Cong? Anyar dâpa' la èobbhârâ èko. Kèng mon ngocol, "अब किया बनाए तो दिल क्या करे।" Ah, ghu ta' akopa'. Ya karo jiyâ tang endi', ghân India jiyâ karo. Ajiyâ, iyâ entarè bi' na'-kana' jhâ' nyaghu kancana bulân nè'-kènè' ko. Toju'. Engko' rè makènè'-kènè' rajâ, Cong. Allah. Maghi dhâddhi penceramah mon nè'-kènè' dâ' dârâjhâ sakalè. Jhâ' tegghu, Na', bâdâ setrum aja, Na'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi jhâ' kènè' atè, meskipun ghulâ bân ajunan orèng biyasa, ghulâ bân sampèyan orèng tanè, kèng mon pottrana ajunan ampon èsabâ' ka pendidikan agama, kongang bi' Allah èangka' dârâjhâddhâ, hadirin. Amin. Allahumma. Ta' osa polana sè tanè sè ta' tanè. Lambâ' nèka Nabi Mosa, ketika Nabi Mosa èlahèrraghi, sè anyama Mosa dhi kaduwâ, Ka'. Ketika Malaikat Jibril onèng jhâ' bahwa ada seorang nabi namanya Musa, Malaikat Jibril nèka ka bhumè, setiap bhâji' lakè' ètegghu sapa nyamana. Ketika bâdâ sè anyama Mosa, ghu ta' pas èkala' bi' Malaikat Jibril, èrabâti nèka. Mè' èrabâti? Karna ca'na Malaikat Jibril, Mosa nèka sè bhâkal dhâddhiyâ rasul. È tempat laèn, bâdâ rembi' anyama Mosa, tako' èpatè'è Fir'aun èbuwâng ka songay, ka Songay Nil. Kebetulan bi' Fir'aun bâgiyân bhâji' lakè' èro patè'è kabbhi. Polana Fir'aun nèka amèmpè, bâdâ sè maancor karaja'anna. Na'-kana' lakè'. Akhèr Fir'aun aberri' pangomoman, "Bhâji' lakè' patè'è kabbhi." Bhâji' lakè' èpatè'è kabbhi. 12.000 rèng binè' ngandung èjâgâ bi' Fir'aun, hadirin. Malaikat Jibril untuk menyelamatkan Mosa itu, setiap rèng rembi' èentarè. Pan rembi' èentarè. Lakè' èdhântè' sapa nyamana. Pas rembi' lakè' anyama Mosa. Kala' bi' Malaikat Jibril pas èghibâ nèka. Èrep. Tako' èpatè'è Fir'aun. È tempat laèn bâdâ rembi' Mosa, tako' èpatè'è Fir'aun èbuwâng ka songay. Sè èbuwâng ka songay kèng tako' ètemmo Fir'aun, ghu ta' pas ètemmo bi' binèna Fir'aun. Sè èbuwâng ka songay kèng tako' èpatè'è Fir'aun, tapè justru ètemmo bi' binèna Fir'aun sè anyama Nyai Asiya. Pas èghibâ ka karaja'an nèka, pas adhâbu, sèra sè adhâbu? Nyai Asiya nè adhâbu, "Hadza qurratu ainin li wa lak." Ka', arè macem bur-lebur nangko' rè, kakè macem lebur kèya ka rèya. "La taqtuluhu asa an yanfa'ana aw nattakhidhahu walada." Bhâji' sè lakè' laèn patè'è kabbhi, yâ, sèttong rè jhâ' patè'aghi. Engko' cè' leburrâ ka rèya. Engko' cè' leburrâ jhâ' patè'è, yâ. Fir'aun langsung, "Oh, iyâ, la." Dhâddhi bânnè karo kèng rèng pakondhâng, Ka', makè Fir'aun tako' ka binèna. Bâ' ènggi, Bu. Coba èpakondhâng nèka. Sampèyan nemmo carètana bâdâ rèng binè' tako' ka lakèna? Adâ', mon rèng lakè' tako' ka binèna. Mè' ghulâ bân sampèyan jhâ' Nabbhi Adam bhâi èpakala bi' Ibu Hawa. Ènggi? Nabbhi Adam, manossa partama, nabbhi sekaligus rasul, èsabâ' ka sowarghâ bân Ibu Hawa. Allah pas aberri' pangomoman, "Wa qulna ya Adamu uskun anta wa zaujukal jannata wa kula minha ragada. Wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma wa la taqraba hadhihis syajarah. Wa la taqraba hadhihis syajarata fatakuna minadh dhalimin." Adam, maso' sowarghâ bân binèna kakè. Dhâ'âr kabbhi sowarghâ jâ, Dam, dhâ'âr kabbhi. "Wa la taqraba hadhihis syajarah." Kèng bhungka sè è bundhâ jârèya jhâ' li-ghuli, yâ. Bhungka jâ sè nga' jhâ' ma'-semma', yâ. Èlarang. Samponna èlarang, sètan maso' ka dâlem sowarghâ. Pas ngoca' sètan ka Nabbhi Adam bân ka Ibu Hawa, "Innaha lasyajaratul khuldi." Pohon itu namanya pohon keabadian. Siapa yang makan tidak akan mati. "Wallahi la ba'sa bikuma." Billahi ta' pa-apa, Dam. Kakan, Dam. Billahi ta' pa-apa, jâ. Nabbhi Adam bân Ibu Hawa ta' nyangka mon bâdâ orèng asompa billahi ka'dinto nakal. Polana la asompa sètan, Ibu Hawa pas ngajhâk ka Nabbhi Adam, "Mayu kakan, Ka'." "Ta' ollè, Lè'. Bi' Allah ta' èbâghi." "Ih, Kaka'." Tadâ' iyâ kalompo' ngombiyan campo dâ' iyâ. "Mayu, Ka'. Ka', aku mau." Rèng lakè' pakerrèngè, pakerras molaè sè binè' dâ' iyâ lèca', Ka'. Kholil Yasin bânnè ta' kerrèng, ghulâ nèka kerrèng, Bu. Tegas, kerras, kèng ghulâ makè kerras. Mon la binè ghulâ ngoca', "Mayu, Ka'. Ih, Ka'." Nabbhi Adam bi' sè binè' pas nèka, "Mayu, mayu, eh, mayu." Nabbhi Adam ta' betah, "Iyâ, mayu, mayu, mayu. Mayu la ongghâ." Lè kan adhâ'âr buwâ, wah, coma penthong sakalè bukka' yu. Lè kan adhâ'âr buwâ, ta' èongghâ, è bâdâ remma sè kala' rèya. Hah? Èghuwi, nyangghu bâdâ ghâlâ è sowarghâ dâ' iyâ kakè. Pamolè kadhâ' nè' binèna, Ka'. Ma' ta' betah sakalè, ko'. Hai hoi, hai hoi. Akhèrra Nabbhi Adam nèka soro, "Mayu." Ta' betah Nabbhi Adam nèka adhâ'âr kèya, Ka'. Kèng Nabbhi Adam adhâ'âr sakonè'. Dhâ'âr sakonè'. Heh. Ibu Hawa ngala' duwâ', jurajâ. Paèdhâ'âr è tèggu neng kitab tafsir. Paèdhâ'âr è kadhibi'i duwâ'. Sè lakè' dhâ'âr dhiddhi'. Khuldi maso' ka tabu'na Nabbhi Adam bân Ibu Hawa, Allah nèka duka. Makon malaèkat, "Buwâng Khuldi dâri tabu'na Adam bân Hawa, jâ. Buwâng, pakalowar, tajâ' malaèkat." Buwâng, tajâ' èkentat bi' malaèkat. Pas cekka' ta' bisa kalowar ghân lè'èrra, Ka'. Mangkana èkoca' Khuldi bi' rèng Madhurâ nèka. Nabbhi Adam sè adhâ'âr kènè' karo padâ bân nèka. Cekka'na ta' nèng kalowar è kantona nèka panè senta'. Ibu Hawa. Hah? Napa? Bâ sè èkabâlâ ghi' buru juwa. Hah? Oh, ta' jelas. Bâ ta' anu. Rè, Nabbhi Adam saampon adhâ'âr bân Ibu Hawa sè duwâ' buwâ nèka bi' Allah pakon senta' ka malaèkat. Senta' bi' malaèkat. Sèrèng Nabbhi Adam nèka pas cekka' è lè'èrra nèka, sèrèng Ibu Hawa nèka Apa? Buwi. Sapa kabâlâ buwi? Mon buwi ko' ta', oh, mè' ngartè ka kayu. Oh, pidato dâ' iyâ bhâi ko'. Ya, ya. Umama, oh, la, la, la. Alhamdulillah. Padâ ta' bârâs bân sè ceramah rèya. Ètemmo ngartè ghulâ bâgi dâdâ ta' osa maburu ayat, pa' la ceramah dâ' iyâ bhâi. Mayu molè. Tandhâ kala-kalem. Korang. Ih, kamu gituan. Kamu korangan ya? Aku udahan. Ngaku belum. La haula wala quwata illa billah. Aku belum. Dhu, ta' langkong, Ka', mon ngonjhâng ghulâ polè jhâ' bâgi entar ghi' buru, Ka', sè aku belum èko. Mon teppa' ka angin janda dinna' nè. Nabi Mosa nèka lho, èbuwâng, èsabâ' ka Sungay Nil, pas ètemmo bi' binèna. "Hadza qurratu ainin li wa lak." Hadirin, Nyai Asiya nèka, Ka', jhâ' patè, Ka', yâ. "Qurratu ainin li." Engko' cè' leburrâ ka Mosa rè. Engko' cè' leburrâ ka Mosa rè, jhâ' patè. Nabi Muhammad adhâbu sanèka, "Lau qala mitsla ma qalat lahadahullah." Jhâ' sakènga Fir'aun ngoca' padâ bân oca'na Nyai Asiya, ngoca' lebur ka Mosa kènè', Fir'aun nèka bi' Allah burung sè èpakafèra. Jhâ' sakènga Mosa ka'dinto ajâgâ tatakrama ka Nabi Mosa kènè'. "Lau qala mitsla ma qalat lahadahullah." Ca'èpon Nabi Muhammad, jhâ' sakènga Mosa, jhâ' sakènga Fir'aun ngoca' padâ bân dhâbuna rajina. Nyai Asiya nèka kan èpamaso' Islam, Islam, Ka'. Èpasalamet maso' sowarghâ. Ca'èpon Nabi Muhammad, jhâ' sakènga Fir'aun ngoca' lebur, ajâgâ tatakrama ka Mosa kènè', lahadahullah. Fir'aun nèka lo' èpakafèr. Apa-napa? Nabi Mosa nèka ngèbâ norra Nabi Muhammad, hadirin. Mangkana tokang sèhèrra Fir'aun nèka Islam kabbhi. Anapa tokang sèhèrra Fir'aun nèka mè' èpamaso' Islam kabbhi? Ketika adduwân tongket èpadhâddhi olar bân Nabi Mosa, tokang sèhèrra Fir'aun nèka pas ngoca' sanèka, "Qalu alqu am kunna nahnul mulkun." Nabi Mosa, ngèrèng, napa ajunan sè ngocola ka adâ' tongketta, napa ghulâ sè ngocola ka adâ'? Ajâgâ tatakrama ka Nabi Mosa. Mangkana fakharru sajidin, tokang sèhèrra nèka asojud kabbhi marèna. Mè' ollè hidayah, mè' asojud. Sèttong, gara-gara ajâgâ tatakrama dâ' ka Nabi Mosa nèka, hadirin. Dhâddhi ketika adduwân tongket kabbhi, tokang sèhèrra nèka ghi' ajâgâ. Ngèrèng, ngèrèng, sèra, sè èontallaghina ka adâ', napa sampèyan ngontallagina ka adâ', napa ghulâ sè ngontallagina ka adâ'. Gara-gara ajâgâ tatakrama nèka, tokang sèhèrra Fir'aun nèka èpa-Islam kabbhi. Bânnè karo tokang sèhèrra, Fir'aun jhâ' sakènga ajâgâ tatakrama dâ' ka Nabi Mosa kènè', jhâ' sakènga ngoca' padâ bân oca'na Nyai Asiya. Bi' Allah Fir'aun burung sè èpakafèra èpa-Islam, hadirin. Nèka sakèng dâri pentingnga akhlak. Mangkana Kanjeng Nabi nèka, "Innama bu'istu liutammima makarimal." Pakondhâng nèka paalèm, Ka'. Pabânnya' è kètab, kèng mon nyaladâr, kèng mon dhân-bâdhân ta' ajâgâ tatakrama, ta' kèra bâdâ paraddhuna. Dinah makè ta' patè bânnya' èlmona. Ngajhina karo Qur'an, kèng mon lèbât è sè towa'an, ata' langkong. Lèbât è adâ'na orèng, aghilânon. Mon bâdâ ponapa orèng èpakaadâ', rajâ nilaiya. Apa-napa? Akhlak. Mangkèn bâk èlang nèka. Mon lambâ' orèng ajhâlân ro' bun-tabunan nèka è bâbâ bâdâ rèng ngarè', ta' langkong, tè. Ngampong lèbât. Ngarè', tè. Enjâ', Na', ngatamaghi. Iyâ, la peddhâng dâ' iyâ, tanya'aghi ngarè' kakè, yu. Tapè kan ajâgâ tatakrama lambâ' nèka, ghi. Mangkèn mon è Bhângkalan, Ka', bu, ya Allah, bâdâ rèng ngarè' è bâbâ sè lèbât asapèdaan. Bânnè ghilânon. Tit. Ngangghuy tit, kan. Kaulâ ngabâlâ, man ka man. Dâ' remma hokomma aghilânon ngangghuy titit. Lo' napa? Kor mosona titit kèya. Sapèda temmo sapèda tit, sapèda temmo bân mobil eddit. Kèng mon rèng ngarè' jhâ' eddit, di. Polana sè ngarè' jhuwa ta' andi' eddit. Otabâ ka' sampèyan ghu'-lagghu' mon ngarè'a, makè ta' ngèbâ sepèda, ngèbâ kalaksonna bâriyâ. Sabâ' èyèddhi'è. Dhâddhi mon è attas bâdâ lèbât, titit, jâwâb, titit, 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 tit, bâdâ iyâ ta' man-toman. Mè' kodhu ka orèng odi', orèng sèdhâ, Ka', orèng sèdhâ. Dhâbuna Mas Abdul Azim Khalili Kèpang Bhângkalan, è kalanjhâng omor mon lèbât è kobhurân nèka ngolok salam. Lèbât è kobhurân, "Assalamualaikum ya dara qaumin mu'minin wa nahnu insyaallahu bikum lahiqun." Mon ngolok salam lèbât è kobhurân, ajâgâ tatakrama, adu'aaghi ka sè è dâlem kobhur. È kalanjhâng omor, mè' lanjhâng omor, bi' sè matè jâ èdu'aaghi, mandhâr lèbâdhâ polè, mandhâr lèbâdhâ polè, sanèka du'ana. Mangkana lanjhâng omor. Mon pas lèbât è kobhurân sella ta' ngolok salam, asapèdaan, pas ghi' ablayer. Jâ èdu'aaghi kèya, "Tor dhuli dâ' enna', Cong. Malè dhuli por-por colong jhi' bi' malaèkat, dâ' iyâ jâ padâ." Wah, ah, ah. Pramèla ka'dinto. Barokah mon teppa' ka dhunnya, dhunnyana sajân bânnya'. Mon teppa' ka ana', ana'na sajân saè. Hadirin, jhâ' kènè' atè maskè la rèng tanè. Kor ana'na èpaandi' èlmo, insyaallah ana'na dhâddhi barokah jhughân, ghi. Contona, Mosa lambâ' nèka duwâ' èrabât malaèkat, èpakowa ca'èpon ulama, "Fa Musa alladzi rabbahu Jibrilu kafirun, wa Musa alladzi rabbahu Fir'aunu mursalun." Mosa sè èrabât malaèkat Jibril, ghu ta' dhâddhi rèng kafir, Ka'. Dhâddhi Mosa Samiri. Nèka sè mengadakan persembahan si Robi'un, sampè' emmas èpapolong, èpadhâddhi sapè, orèng pas èpakafir kabbhi bi' Mosa Samiri nèka. Sementara Mosa sè èrabât bi' Fir'aun, ghu ta' dhâddhi rasul, Ka'. Korang jhubâ' napa Fir'aun, kèng sè èrabâdhi dhâddhi, korang bhâghus napa malaèkat Jibril, kèng sè èrabâdhi dhâddhi orèng, tabâlik napa ta' tabâlik? Jhâ' kènè' atè. Makè rèng tanè, kongang pottrana sampèyan bi' Allah èpamolja dhâddhi kèyaè. Sè kèyaè, jhâ' ènthèngè. Kongang pottrana sampèyan ta' bhâghus padâ bân rèng seppona. Tergantung dâri usahana kaulâ ajunan. Mandhâr padâ'â salamet. Mandhâr padâ'â bhâjjhrâ. Mandhâr padâ'â tekka hajhât. Pramèla ka'dinto. Kalabân maulid, mandhâr barokah dâri Kanjeng Nabi nè aghili dâ' kaulâ ajunan. Mandhâr barokah nèka aghili dâ' dhunnyana kaulâ ajunan. Mandhâr barokah nèka aghili dâ' ka ente' ghâllu, yu. Wah, langsung. Kita mari duwâ la. Amin, dâ' iyâ. Hah? Tako' ta' mèlo. Sajjhâm, sajjhâm. Sè mènta bonus mon laghânan ro, yu. Mènta tamba jâ mon laghânan. Makè THR èberri'â. Adâ' ngonjhâng dâ'-adâ' mènta tamba. Bânnè karo bâdâna makè modâl ghemmet noro'. Mandhâr aghiliyâ barokah bân jhâ' kobâtèr. Orèng sè amolodhân nèka pastè barokah. Amin. Ca'èpon sèra? Ka'dinto pernyataan Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti, "Ma min baitin aw masjidin aw mahallatin yuqra'u fihi maulidun nabi illa haffatil malaikah ala tilkal makan, wa shallatil malaikah ala ahli tilkal makan, wa ammahumullahu birridwani warrahmah." Toraè ghi, roma nèka mon sampè' èmolodhi bi' malaèkat èentarè, èdu'aaghi malaèkat, bi' Allah èberri' rahmat, bi' Allah èberri'in karidho'an. Hadirin, artèna, mon la molod, ka'dinto èsabâ' sèttong tempat, tempat nèka bhâkal dhâddhi tempat sè barokah. Allahumma, Allahumma. Demikian sekilas info. La kamanto bhâi engko', Bu. Nyo'on sapora, sanaos sampèyan ghâjâ' mandhâr bâdâ'â manfaatta. Èngghi, Ka'? Sanaos sè èpadâpa', èngghi nga' nèka pon acara maghi nga' nèka maghi kamma èngghi lengnga'. Nyanyi dâ' iyâ. Yâ ghâjâ'. Samoghâ'â bisa'a èngen-kangen dhâddhi lan-jhâlân kaulâ bân ajunan, sajân dhâddhi orèng sajân tako' ka Allah, dhâddhi orèng sajân lebur amolodhân, dhâddhi orèng sè sajân semangat asokkor dâ' ka nè'matta Allah, dhâddhi orèng sè bisa ajâgâ na' poto, na' poto ma'lè dhâddhi na' poto solihin solihat. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ngèrèng patutup kalabân du'a. Èngghi, du'a èngghi ghellâ' akadhiyâ. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. اللهم نور قلوبنا بنور معرفتك كما نورت السماء والأرض بنور شمسك أبدا أبدا. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم تحصنا بالحي القيوم الذي لا يموت أبدا، ودفعنا بكم السوء بألف ألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا قاضي الحاجات، يا مجيب الدعوات، إنك سميع الدعاء. رب اختمنا بحسن الخاتمة ولا تختمنا بسوء الخاتمة، واجعل آخر كلامنا عند انتهاء أجلنا بقول لا إله إلا الله. اللهم ارحمنا وجميع الحاضرين إذا صرنا وصاروا من أهل القبور، فإن لم ترحمنا ومن يرحمنا غيرك يا مجيب السائلين. اللهم بلغ روح سيدنا محمد منا تحية وسلاما، واجزه عنا أفضل ما جزيت نبيا عن أمته، وآته الوسيلة والفضيلة والشرف والدرجة العالية الرفيعة، وابعثه المقام المحمود الذي وعدته يا أرحم الراحمين. اللهم إنا قد حضرنا قراءة مولد نبيك الكريم، فأفض علينا ببركاته لباس العز والتكريم، وأسكنا بجواره في دار النعيم، ونعمنا في الجنة بالنعيم المقيم. اللهم أدخلنا الجنة مع النبي فإنه أول من يدخلها، وأنزلنا معه في قصورها فإنه أول من ينزلها، وارحمنا به يوم يستشفع به الخلائق فترحمها. اشفع إلى الله يا محمد يوم القيامة كي ننعم. نرجو الشفاعة من محمد لو كنا نرتكب المحرم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد والحمد لله رب العالمين. صلى الله ربنا على النور المبين. سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. Ka', nyo'on sapora ta' langkong sadhâjâ ghi. Bâdâ sè ta' parjhughâ, sè ta' saè ka pangghâliyân, sapora'aghi ghi. Bu', sapora'aghi sadhâjâ ghi. Mandhâr bi' Allah tapangghi polè neng kasempadhân sè laèn. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.